is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments. We make them come alive. With our cutting-edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large-scale production, we ensure that no one misses out on the excitement, no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once-in-a-lifetime event, trust Kisii FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Inchasa Maria Tangoro ku Emily Nyaega. Yes. Nyaega nere tata. Lakini makokoti eliche tu esengenjonde mwana moke mintu. Ani makokoti. Wana lingo tumia mostly ase umtandao. Wana lia abantu abange banalete Emily Makokoti. Emily Makokoti ngeyokorwa. Emily Makokoti aibolere Nyamira County. Lakini asabo nigamenya ta Kisii County asagoro kusameta na ngo kolere gasiane. Neke na ino mwana boda gose njano mwana boda biwa boda nyene boda nyene I don't know. Oko endie pigipigi bono gose endie pigipigi kuruma 6 in the morning baka marogoba baka saa 3 ngotumia chitochi kabisa ngokora biashara bya boda. Wow. Hey. No tuguchakira chingwa na chito Emily. Yes. Aino mwana boda awakora boda buna abantu bandi ba boda inkeke kyago sugumete ugaswase sector ya boda gosunki kyaga to gachawari getiche kyago ko bagia boda ngoko inspired. We inspired you. Boda na toilette interest engakina amenya te we sister yane abwate pigipigi. Bono that time nali my sister ndebetinga machine yera kini urataka kwegera because korunka seito ikare bunango kina ikona kine teke bomora aine chinyange china karundiri imepira nilikuwa nacheza football kabisa bono uri agande binga epigipigi yere nyomba igaba mora bakonya kutochanda to kwegera so ngatwara that interest bono ngaliyo monda kanyegeri akakwegera akanyegeri ekero kwamanya ugaswa ekere namanya bono nganza kutumia yeye sister yane nilibona naona tumite gukorera masoesi paka nganyoranga na amanyire ugasora ko 2019. Oh wow. Kuru 2019 na kisabari yawo yabeira se sector boda yabuno mwana boda nende buno mosubati boda nengiyere sana and ne what the challenges ya yabuna gasende onsira atwale challenges. Yes. Mwana ngikeli so ye komeki gasiane yabengia ande nanyora mapata mange kubwa babande igabantu mba guitabete abantu mbangitabete abantu mbansigete ngwana kanyora customer na bego approach enyora ino musubate tabanga ntindi kuli na pigipigi yo musubate. Yes ine challenge abange mbale bakwanganga mo especially kere mbure ya tule mbale bakwanganga musubate takombogoli because bona go feeling ana bora moyeli
Egente kyongo goitekero moyo gose. Ingo sometimes ingo feeling bo berende naki nkibona atanyigenera Akiandora. nakibono lakini rende ese miaka naberire para bono tindi gutwara problem nabakonyora omonto onyetata gitimo bogori inche bono nabongo tulia naga yoyone oyone naro nero gochanga madam nero kumbogori. Wow. Atima I think watabiri nga boda nere gukuragereria abana, meaning you are a mother kando na boda aeno moibori no moibori nga kyugo balance ya no moibori nga kyugo balance imirimo yago no boibori bwago watabiri nga gokwendega saa 12 kwira na marago basa api usiki biashara gosiekande saa 1 ekobwati. By the way nabokonyore customer na saa 1 agotengu kungwa omoira segete so that means nga ngogenda orege ka coach koira na gosensa 2 nga kyugo cha balance yo boibori ne gasi yawo ekobe challenge sana more especially bono bunancho moibori mbota abana kinyaruka ekobe challenge koba we kurisa abana bao itsimana ndo lengereri nga abana bali natiga nyomba naki donye korange ogenda orolenga ingi bakori obagorire lunch then nando gende ande marogo baboigo na ande kwarigereri chinsa kwagora chinyeni kwabairera nini so nabeko be challenge mostly okonyorore isiko kubwa nyomba isabana libori ndiriantete kubori with all due respect no nyomire yeah it's still okay because nataka kumanya ngo mugako kuna bwate ni challenge because chinse jwa tabiro gocha kwaira na mwe tumugaka na ba complain ki bono moene gako endo ntigera abana litukugima abagakambale bara complain enta di ndo jigo seni kwendere kwendeyo toru aseri boli thank you toru aseri boli bune ekero gwachagete boda yiga sister yako nero ya kweto koboko wigira magana y'ipigipigi kandi one sister yago you have a family ende nero barabu mba kweto koboko kurulitangani kero gwachagete boda nanya konyora problem koro se familia ne no my brothers mba ngeto koboko na a lot friends nanya konyora gose monto naro file tinge gasingo kora nembe maybe onya bakarororo mbali ntamanyeti ime yabona ki maybe mbage chiringa nyalebengo kora re gasi lakini nja senji nabasani mbwate na bale ayebno musubati urase boda challenge ya nene ngonyora abantu mbarororo bagwata matusi ando mbara babata matusi ekine chi customer gosire nabakonyora maybe abandi ne chi customer linde kwanyora maybe e customer gose sibete gento kiae ona bago ikali stage ririo komadenga na kingo koirande gucha acha ke gokorama gose gukwanira bobe style ribono konyore era kogechi lakini ndende bono twabanarire twabanarire e challenge ndi naende challenge ndi nabo koiro monta ko chibesa less likawe ne do ko chibesa chirichi wenerete okwa less ona ringi go chau kono kwanyora ngalende ekera ko ile less bono maithe kwa moi ngana naigwa ngabwata abana kinyero kagioka ena lichiburiane abwata abana je nkayo mubusiege teacher leo teacher yes igango senja brate stemga sikwa bwatira na Dominic Motura omo subati inche na komo tabia ega semono yes esenge joka igando chenga nto bwata basubati sense me ya chebrate bago kora ko chikonge abasubati abakongo na ande bago koira roza binande bona ome tabasubati mbabwati ngora bune ya basaje Rome tena bwata chinkwano chiria go chirango bana batoko mama yo ngatiga ngende bosio na ba ko iwe bali biri ya baswati bande kamanyenge geti change chole timonto ngano mugaka go senkiango geti nege tije go jicha ku airo moyo okay enka yo mogusi ala sakeri rimere diawo encharanere ryogindrengi weta bukando uri gotete konsaria mato Hello? Yes. Nanche na mopongezire. Na intikoruga ntoro choyo moko gendiga kole biashara buya.
namapongezire kabisa segasi. Aya mbia mono yo mweri ogaiga nkayo mugucialo Stengo tontuma. na wakire bia Ole jinse machama tororo SDA Church. Ere Benjamin mwenye ngono prrraden sagarambura. Pono nambe mongo de ipongezi musubati baba. Ando muntu wetoma. Na kiako akari konyorchi customer cha ya senjiringia. Na basubati umete baba